Ku ta haña hopi atenshon bou di òf a haña hopi atenshon bou di Gabinete Wever-Croes un i awor aki e ta sigui haña su atenshon. Si bo wak lokual nos a bin ta hasi ta nos a sera diferente MOU's ku tur e stakeholdersnan ku ta traha riba e materia aki. Dus bo tin Respaldo, bo tin SPD, bo tin tambe FMAA ku awor aki a kambia te asta nan business model, si mi por yam'é asina, pasobra internacionalmente a wordo prueba cu adiccion y salud mental practicamente combati esaki mester bay man den man. Ke men awor aki nos ta bay tin stichting hunto cu otro luna lo pone e prome piedra pa e fundacion aki, caminda FMAA y SPD ta bay traha hunto bou di un capa y di forma ey brinda atencion na e parti di adiccion, pero tambe na e parti di salud mental. Y e bunita di e proyecto aki ta cu bo ta bay tin un departamento ubiká yanan ku ta atendé solamente ku e parti di mucha i hóbennan. Pero banda di esaki tambe, manera ta konosí, FADA tambe a kambia nan business model, kaminda ántes nan tabata enfoká solamente riba e parti di adikshon, awor aki nan ta enfoká tambe riba e parti di salud mental i tin un proyekto den ehekushon as we speak, kaminda FADA ta bai dentro di poko lansa tambe e bus di prevenshon, mi ta yam'é un ratu, kaminda proaktivamente nan lo drenta barionan, bishita skolnan tambe ku e bus aki pa brinda atenshon riba e parti di salud mental. Pero pasonan hopi importante ku a wòrdu tumá tambe ta a aloká muchu mas fondo pa nos por atendé awor aki ku e wachtlijsten problematik. Manera ta konosí, algun siman atras a firma entre AZV i Bureau Rampenbestrijding Aruba a aloká un par di 100.000 florin spesífikamente pa por empleá un grupo di profeshonal konsistiendo di, entre otro, sikólogonan i otro profeshonalnan pa nos por atendé ku e wachtlijsten problematik. E vishon a largo plaso, un vishon ku a wòrdu konkretisá algun luna atras ku asistensia di PAHO tambe, dus tur nos stakeholdersnan lokal pero huntu ku PAHO, a largo plaso ta. Dus e vision ta pa bo hasi e kuido aki mas aksesibel, mas laagdrempelig, pa asina kada ken ku tin mester di e kuido aki por hañ'é tambe. I p'esei e ta asina importante, den sèptèmber ta bai tin un opleiding ku ta bai wòrdu brindá dor di Mental Health Caribbean kinan na Aruba pa tur profeshonal den ful e kadena. Dus bo ta bai haña profeshonalnan di Respaldo, di SPD, di FMAA, Huisartsenvereniging Aruba tambe, un partner hopi importante, pasobra pa e kuido ta mas aksesibel, e promé kaminda hopi bes ta e dòkter di kas. Dus huntu ta bai tin e opleiding pa mental health professional ku ta bai wòrdu brindá i di e forma ei ta trata di restrukturá e finansiamentu di e kuido aki. Dus ku e rekursonan ku nos tin bo por hasi mas. Ta duna atencion na e parti di legislacion. Mi mester bisa cu vanuit e Justitieel Vierlandenoverleg tin diferente gruponan di trabou trahando riba e parti di legislacion, pero tambe ta duna atencion na e parti di enseñansa, opleidingen, etc. Y por ultimo mi lo por menciona, John, ku den e MOU ku nos a firma ku Mental Health Caribbean algun luna atras, spesífikamente nos a tene kuenta tambe ku e parti di opleidingen pa nos first respondersnan, spesífikamente nos trahadónan di kia i nos agentenan polisial, pa nan tambe por haña un training i un opleiding kon mester atendé ku personanan ku ta sufri di salud mental pa nan propio seguridat tambe. Di e forma ei nos ta trata di duna atenshon na tur e diferente aspektonan.